Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua. Saya di sini akan mempresentasikan tentang makalah pembuatan rencana bisnis saya. Sebelumnya, perkenalkan, nama saya Fahrijal Kausar dengan NPM 101222028 dari kelas C2 Manajemen dan program studi S1 Manajemen. Kita langsung kepada bahasannya. Latar belakang. Di Indonesia banyak sekali bidang usaha yang bisa dicoba untuk meraih keuntungan yang besar. Salah satunya cabang usaha yang bisa dijadikan pilihan untuk bisnis yang lumayan menjanjikan adalah usaha kuliner. Usaha kuliner di Indonesia banyak macamnya, salah satunya itu minuman ringan. Beberapa tahun terakhir banyak sekali para pembisnis yang berlomba mengeluarkan produk minuman ringan yang akhirnya memicu banyak pembisnis baru untuk mencoba mendirikan bisnis minuman ringan ini. 2. Produk bisnis. Menjual minuman es coklat cukup menjanjikan karena iklim di Indonesia yang tropis dan panas. 3. Keunggulan bisnis. Banyaknya peminat dalam bisnis ini dikarenakan murah meriah dan tentunya bisa buat segar. Mungkin produk ini cukup populer di luar sana dan saya mencoba untuk berinovasi dengan produk ini. Keempat, target pasarnya. Bisa semua kalangan dari anak kecil sampai dengan dewasa. Di sini saya akan memaparkan biaya produksi saya dan harga jual yang saya akan tentukan. Harga jual yang saya akan tentukan adalah 8.000 per pieces. Ini adalah desain produk saya. Demikian yang bisa saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.